Так, вот дробулрун, көндөрөбүн икки быһаҕы. Соруйан уохалы оҥоробун. Нууччалар ытаатылар да хайыахтара истэллэр бла. Бу бэйэм баҕа өттүбүн эһэччи туохтаана тугу оһох Миигин хааччыйар бултуур уолаттарга бөлөх быһыытынан оҥороммун уолаттар өссө даҕаны удьурхайынан, өссө даҕаны наадыйар эптэрбэһэбикэллэрбин аҕалан иһиэхтэрэ диэммин эрэнэн тураммын махталы кытта сахалыы-махалыы маннык кыыннаах кожа кыыннаах Кыл уһуна быһахпыт уһуна 10 эрэ сантиметр уга уһун туурата маныаха дылы охсуу үөстээх ити мааста клеймолаах ээ бу диэн бүттэ. Американскай тимир РВЛ 34 диэн омуктуу ааттанар омуктуу аттыы булахпыт дии. Уонна дьэ бу уһун уктаабыаҕы ордороллор диэммин хорүөн уһун гынна. Бачча да гыныахпа сөп этэ. Быһычча буолла быһыытынан. Гынан баран дьэ бу тайах сүһүөҕэр, саҥа бул сүһүөҕэр барытыгар Табы киирэ-таха буккуйар, кэдиринниир-мэдиринниир, тоҕото маҥан төбөтө маҥан лас гына быстан түспэт, тостон түспэт. Тимирин свойствота оннук. Курдук тутан сылдьар, ол эрэн бу хараарбыта инчэҕэйгэн хоппотоххо хайаабатахха бу именно хараабыт эрэ онно быычыкай дуй курдук дьөбүннүрүөн сөп. А так бу аһаҕас кылабачыйара бу оннук гына сылдьар. Кылабачыйбытынан Бытта маннык үйэ тухары. Аныгы порошковай диэҥҥэ киирсэр эмиэ тимирин туга кытаанаҕа буллаҕына 62 буолар. Шкала Рокуэлли диэн баар. Дьэ быһалыы акылы-макылы маннык кэпсии буоллахха маннык эттэ. Бу быһах буоллаҕына хаһаайына эдэр уол, холустой уол. Иччэни дьэ бу оҥоһуллан бүтүөр дылы быһаҕа кэпсээтэ. Хайдах-хайдах киһитин кыратын инникитин тымтыктаан көрдүүр уонна бу бэйэтигэр ити ыҥыран олоробун. Кэллэҕинэ барытын бэйэтигэр кэпсиэҕим, аһаҕастык этиэҕим, инньэ гын манна гын диэммин сөбүлээн биэриэҕим. Инньэ гыннахха үлэлээх үлэлээтэххэ күнү уһугуттаннаҕына дьэ ыал да ыал буолан Дэгилы үлэһит даҕаны уол Иччитуппутах барыта орун-орунан үчүгэй уһана хайыы сүүрэ көтөр онно дьэ булчума муннукка таабыт уол киинэ Дибиирэ Аны туран иккиһинэн дьэ бу размердыын даҕаны көстөрүн курдук бэйэтэ да кырата суох киһи Син оннук кожа Тимирбит эмиэ оннук, охсуутун үөс үөсү маннык Мээби диэн клеймом Иччиэн уона 12 Уга уллаҕына суон, баппаҕайдаах уол Мииннээх табаарый хантымытыта ордук уһун буолуо Бэйэтэ успуо маастара тустууга оҕолору дьарыктыыр киһи Ситиһии оҕолордоох, эмиэ олохтоох уол Бу туох даҕаны тугу оһох мээлэ арыыланан сылдьар. Инньэ бу уол эмиэ баҕа өттүнэн иччэ бэйэтин баҕа өттүнэн үчүгэй быһахтаныахпын баҕарабын туох нааданый диэн булан-талан ити наадыйбыппын аҕалбытын иһин өссө да аҕалыы туруо диэммин уонна үчүгэй быһаҕы үчүгэйдик көрдүн-иһиттин тыа таххан дьэ тутуннун Уолаттар көрдүнэр-иһиттинэр, тэннээтинэр, ити аһыы-аһыы кружканы быстына диэн буолбатах. Ничего олохтоох киһи. Туттан хас да айаҕастыыр эбитий, хайдах бэйэтин көрдөрөр эбитий. Кыракый бу иһинньигэс, инньэ гынан арыы сыа курдук сылдьар бу. Оҕото ыйытыы. Даҕаны сылдьар. Тоҕо киһим билэрэ буолуо. Ханнык киһи мөккүөрэ суох. Онно тугу уон эмиэ уһун гынным бу Оруомчук. Оруомчук. Дьэ уол тутта-хапта сырыттаҕына Туосчанан быһах барыта. Хаһаайыныттан иччи. Хаһаайына ханна илдьэ даҕаны хаусса крузагы биир сылынан өлөрөллөр. Хаусса крузагы. Крузак диэн массыынаны иччи биир сылынан бүтэрэллэр. Онно крузак курдук крутой эбит. Онтон сорох үйэтин тухары УАЗигынан сылдьар. Иччи оҥосто-оҥосто сылдьа. Казахстан крузакка тиийэр сирин аата уох. Иччи уонна дьэ УАЗига эс чуп курдук буолааччы. Онон эмиэ оҥоһуктар эмиэ хаһаайыттарыттан хайдах дьаадьалар, хайдах